Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче фонтансене ҫӗнетӗҫ. Кану вырӑнӗн проекчӗпе хула ҫыннисене паллаштарчӗҫ. Кунти фонтансем нумай ҫул ӗҫлемен, кивелсе тирпей-илемне ҫухатнӑ. Вӗсене ҫӗнетме хула бюджетӗнчен 32 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Никӗсӗсене бетонран, хӳмисене гранитран ӑсталасшӑн. Фонтансене чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗксемпе илемлетесшӗн. Фонтан решили оставить на том. Специалистсен шучӗпе фонтана малтанхи вырӑнтах хӑвармалла. Анчах ӑна кӑштах пӗчӗклетмелле. Тӑватӑ алтӑр вырӑнне иккӗ хӑварасшӑн. Ҫакӑнтах уҫӑлса ҫӳреме те вырӑн пулӗ. Хула ҫыннисем проекта ырларӗҫ, фонтансене юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе пӗрӗхтермелле тӑвас килнине пӗлтерчӗҫ. Фонтан ҫывӑхне автотранспорт ан пытӑр тесе карта лартма сӗнчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.